bơni kơ ƀing adơi amai adơi ayŏng. Rơkâo Ama Adai pơpŭ brơi hiam kơ abih bang ƀing ta. Hăng rơkâo Ama Adai brơi kơ ƀing ta Jua Ñu, kiăng kơ ta kơnăl dŭm tơlơi djơ̆, dŭm tơlơi hiam, dŭm tơlơi tơpă mơ̆ng Ama Adai pơtô brơi kơ ƀing ta. Amăng hrơi Khua anai, ta hmư̆ amăng tơlơi mơak klă Yêsu Khua pơtô brơi kơ ƀing ta. Lơm anŭn, Yêsu Khua laĭ kơ khul ană plơi pla hăng kơ ƀing juăt tui Ñu tui anai: Ƀing nai hăng ƀing bơčơlah dŏ ƀơi grê Môsê. Yua anŭn ƀing gih ngă tui hăng djă bĕ dŭm tơlơi gơñu laĭ kơ ƀing gih. Samơ̆ anăm ngă tui ôh dŭm bruă gơñu ngă, yua kơ gơñu pơhiăp samơ̆ ƀu ngă ôh. Gơñu čăp čơnap trâo, ƀu anăm glăm ôh, hăng dưm ƀơi bra arăng, samơ̆ gơñu pô ha bĕ čơđeng ƀu kiăng tĕk djơ̆ lơi. Djŏp bruă gơñu ngă, gơñu ngă kiăng kơ arăng ƀuh. Tui anŭn yơh, Yêsu Khua laĭ kơ ƀing nai hăng ƀing bơčơlah rơnŭk Ñu. Ñu pơtô brơi kơ ƀing juăt tui Ñu. Biă dah hrơi anai, Ñu pơhiăp pit hăng ta. Dŭm tơlơi Ñu laĭ anŭn, jing Ñu laĭ kơ ƀing ta mơ̆n. Hăng rơnŭk ƀing ta anai hmâo mơ̆n ƀing nai hăng dŭm ƀing pô apăn bruă amăng khul jơnum mơyang. Ăt hmâo ƀing pô tui Yêsu Khua laĭ anai bĕ. Hmâo mơ̆n. Samơ̆ ta rơkâo Yêsu Khua gum djru brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ ta hmư̆ laih dơ̆ng ngă tui dŭm tơlơi gơñu pơtô, dŭm tơlơi hiam, tơlơi djơ̆. Djơ̆ biă mă anŭn, djơ̆ tui hră hiăp Adai. Laih dơ̆ng tui khul jơnum mơyang pơtô brơi kơ ƀing ta. Kăn kơ tơlơi gơñu pô anŭn. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo krăn, thâo kơnăl tơlơi hiam hăng tơlơi djơ̆, hăng tơlơi ƀu djơ̆, tơlơi ƀu hiam. Kiăng kơ kah hăng Jrai ta laĭ, hiam mă tŭ, brŭ lui. Rơkâo Yêsu Khua brơi Jua Ñu, hăng rơkâo Jua Adai brơi kơ ƀing ta thâo krăn, thâo kơnăl hiam hăng brŭ. Hiam mă tŭ, brŭ lui. Tui anŭn yơh. Kăn kơ ƀing pô pơtô brơi kơ ƀing ta anŭn sĭt yơh hmâo mơ̆n mơnuih hiam, samơ̆ hmâo mơ̆n mơnuih hiăp, boh hiăp ñu hăng bruă ñu anŭn gơ̆ phara. Ta thâo laih, ta ƀuh laih mơ̆n. Biă dah dŭm mơta tơlơi hiam ta mă tŭ, brŭ ta lui. Tui anŭn yơh, lơm kâo pơhiăp pit hăng ƀing ta anai, kâo ăt huĭ mơ̆n. Huĭ. Kơ anŭn, amăng tơlơi hơdip kâo pô, mơnuih hlơi ƀu hmâo tơlơi soh. Kâo huĭ kơ soh. Kâo huĭ kơ glaĭ. Kâo huĭ kơ ba jơlan gih ƀuh kâo laih dơ̆ng gih thâo krăn glaĭ mơ̆n dŭm tơlơi kâo ngă soh laih. Mơ̆ tŭ kâo juăt krĕng, kâo juăt hil, kâo juăt hiăp kơtang hăng ană plơi pla. Anŭn lah. Laih dơ̆ng tơlơi kâo hiăp kơtang anŭn, kâo pô ƀu ngă tui lơi. Anŭn yơh kâo huĭ. Yua anŭn yơh, Sa lĕ amăng tơlơi ƀing ta anŭn yơh ta iâu laĭ. Rơkâo ƀing ta iâu laĭ brơi kơ abih bang ƀing pô apăn bruă amăng khul jơnum mơyang, apăn bruă đaŏ. Hăng iâu laĭ brơi kơ abih bang ƀing pô pơtô brơi kơ ƀing ta. Kiăng kơ ñu tui jơlan Ama Adai, tui jơlan Jua Adai, ƀu tui jơlan kơ ñu pô ôh. Mơnuih ta anŭn juăt ngă ang, juăt kiăng kơ arăng bơni, juăt pơƀuh ta pô. Yua anŭn yơh nô samơ̆ ngă hiư̆m pă, kar hăng ơi Yôhan pô pơñŭ ñu hmâo laĭ laih. Brơi Yêsu Khua đĭ tui. Kăn kơ kâo pơtrŭn tui, anet tui, tui anŭn lah. Anŭn yơh bruă anŭn, rơkâo ƀing ta ăt hmư̆ mơ̆n, rơkâo ƀing ta ăt ngă tui dŭm tơlơi hiam. Kăn kơ dŭm tơlơi ƀu hiam anŭn, rơkâo Ama Adai brơi kơ ƀing ta ƀu ngă tui ôh. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta anăm pơtah hơtai ôh. Mơ̆ tŭ ta ƀuh sa čô ding kơna thâo, ƀing nai thâo, ƀing ayŏng thâo, ƀing amai thâo. Amăng tơlơi nô ñu pơtô brơi kơ ƀing ta. Kơnh ta ƀuh ñu ƀu hơdip tui ôh, ƀu ngă tui ôh. Ta kơnh ta laĭ, ôh, kâo lui, kâo ƀu kiăng hmư̆ tah. Kâo lui đaŏ, kâo lui nao sang jơnum. Anŭn ƀu djơ̆ tah anŭn. Anŭn yơh sa mơta đôč, ta djă pioh. Jing tơlơi Jrai ta laĭ mơ̆ng hlâo yơh. Hiam mă tŭ brŭ lui. Anŭn rơkâo Ama Adai pơpŭ brơi hiam kơ abih bang ƀing ta. Rơkâo Ama Adai brơi kơ ƀing ta thâo lăng hră hiăp Adai, pơđŏk hră hiăp Adai, laih anŭn hmư̆ hiăp Adai yôm hloh. Hlâo kơ djŏp mơta, laih dơ̆ng ta lăng djŏp mơta, kơ ta hăng pơhmu hăng hră hiăp Adai. Anŭn yơh, giŏng anŭn, hiam mă tŭ brŭ lui. Rơkâo Jua Adai pơtô brơi kơ abih bang ƀing ta. Bơni kơ abih bang ƀing ta.